Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар! Уьюгюзге яхшылыкъ. Бугюнгю берилиш муаллим, жамият чалышывчу, Темиравулну эревлю уланы Жаппар Гьажиевни эсделигине багъышлана. Жаппар Гьажиев Хасавюрт районну Темиравул юртунда 1947-нчи йылда кёп яшлы сабанчыны агьлюсюнде тувгъан. Жаппар Гьажиев билимни дюньясына оьзюню биринчи абатларын юртдагъы мактапда алма башлай ва школада охуйгъан гиччипав заманындан тутуп, мунда охума, билим алма ва мактапны классдан тышдагъы жамият ишлеринде ортакъчылыкъ этме талпыныву, гьасиретлиги ачыкъдан гёрюне. Жаппар школада охуйгъан йылларында производственный бригада деп бар эди. Шо заманларда шогъар башчылыкъ эте эди. Яшлар, биз каза урагъан заманда гьабижайлыкъгъа гелип, гьарибизни къолубуздан казаланы алып, муна шу кюйюнде урмагъа герек казаны, гьабижайны муна шулай тюбюн толтурмагъа герек деп айтып уьйрете эди. Ондан сонггъу йыллар школада о ученический комитетни председатели болду, совет дружинаны председатели болду. Шо кюйде къуру жамият ишлерде оьзю оьзюн чыныкъдырып турмагъа герекли адамны йимик шолай арагъа чыкъгъан эди Жаппар. Орта школаны оьр къыйматлагъа тамамлагъан Жаппар Гьажиев охувун ва билим алывун узатмакъ муратда Хасавюртдагъы педагогика училищеге тюше. Гиччиден тутуп жамият ишлеге къуршалып уьйренген Жаппар педагогика училищеде де оьзю де ва оьзгелени де къуршап, охув ожакъны жамият ишлерине актив ортакъчылыкъ эте. Жаппар оьзю аз сёйлейген. Тек тишлери де арив лакъыр да этип болагъан, айтагъанын да билеген, англама да англайгъан уланланы бириси эди. Муна Устархан айтып гетди. О, мен олардан бир йыл алда охугъанман, булардан эки йылмы, бир йылмы. Жаппар бир йыл геч тюшюп, тек общежитиеде турадыкъ. Гьали мен оьзюм ойлашып айтаман, муна тынглавчулар учун айтып къояйым. Общежитие деген зат бек уллу маънасы булангъы, бек уллу пайдасы булангъы къурум болгъан, шо заманда къурулгъан. Биз, къумукъ яшлар, барыбыз да сегиз яш бардыкъ, бир комнатагъа салгъаны бизин общежитиеде. Условиялар нечик экенни айтсакъ, гьалиги общежитиелер булан къарагъанда, къырыйына да бармайды. Амма шо бизин татывлугъубуз, бирлигибиз, бир йимик шолай ожакълардан чыкъгъан яшлардыкъ биз. Бизин аталарыбыз гьакимлер де болмагъан, уллу алимлер де болмагъан. Колхозчулар, совхозда ишлегенлени авлетлери болуп, мени атам, мисал учун, колхозчу, шулай гелген ерде. Шо печде бизин барыбызны да бирикдирген, эгер де биз барыбыз да, шу яшлар, общежитиеде болмагъан бусакъ, шолай татывлу да бир-бирибизге, шолай къурдаш да, ювукъ да, бир-бирибизни не только сёз айтгъанда, къаравундан юрегинде не айтма сюегенни билеген даражагъа биз гелдик шо общежитиеде. Шо кепде бизин бирикдирди, сыкълашдырды. Бир яны. Экинчи яны. Общежитиеде бизин болмакълыгъыбыз печде. Бизин шу печде гелген охувчуланы къаркъарасына, табиатындан бир аз сама да пагьму берилген буса, шоланы барын ачар йимик салынгъаны иш. Классдан, дарсдан сонггъу иш, охувун айтмагъанда. Эсгерип гетди Устархан. Музыка деймисен, спорт деймисен, сурат деймисен, не, къайсы бирин айтайым, шу затлагъа бек уллу агьамият береди. Лап дасы, шо замангъы бизин муаллимлерибиз печде 90 проценти бары да оруслар эди. Эркек болуп да, тиштепе болуп да. Бизин шолар охума да уьйретди, язма да уьйретди деп айтагъан кюйде, башгъа ойда, башгъа даражада школадан сонг. Школадан гелгенде биз ярты-юрту тюгюлсе сёйлеп де болмайдыкъ. Шо 4 йылны ичинде бизин барыбызны да ютюп ургъандай йимик шо орус тиштайпалар, бизин Попова Лия Тимофеевна деп бар эди руководителибиз. Биз шу аякъларыбыз да, къолубуз да булан шу бизге таман, шу биз алагъан билим деп алма сюймесек де, борчлу эте эди шо билимни алмагъа. Ну, биз охугъан заманда янгыз биз охув булан машгъул болмайдыкъ. Бизин онда Расул Къойтемир Кадиев деп учителибиз бар эди. Бизден бир 10 йыллар о заман уллу эди. О бизин лап да ювукъ адамыбыз йимик бизин сакълап, бизин юрютюп, къорутуп, шолай бизге ёл бере эди. Биз охувдан къайры да музыкальный отделениеге барадыкъ. Сонг спортивный секциялагъа барадыкъ. Жапар ювугъубуз боксгъа барады. О бираз къаркъара, бою да бар эди. Ону боксгъа тегин бир керен уруп, токътап къалады, къолун узатып, амма бирев адам етишип болмай эди. Я къаркъарасына, я къолуна. Биз баягъы, къаркъара гиччи заманыбыз бизин, мени, Кумаков Гьаким мужикъайды. Биз барадыкъ борьбагъа, вольный борьбагъа барадыкъ биз. Онда Абсамат Жангишев булан, Марсгентли, Чагъыр-Отарлы Гьаракен Саид Исмаилов булан духовой оркестрге барадыкъ. Гьар 1 май, 7 ноябрьде бары да шо байрамланы биз Хасавюртда духовой оркестр булан къаршылап, арив йибере эдик биз. Жаппар спорт булан да машгъул эди. Педучилищеде охуйгъан заманда Жаппар боксдан биринчи ер, шагьарда биринчиликни алгъан адам эди. Педучилищеде охуду. Педучилищеде де ону абуру-сыйы бар эди. Арив спорт булан, математика илмулары булан машгъул эди. Бек охувгъа муштарлы адам эди. Охума сюе эди. О бизден бир-эки йыл уллу эди о заманларда. Биз огъар къарап, может, къыдырма сюе болгъанбыздыр, может, киногъа барма сюе болгъанбыздыр. О бизин токътатып, токътатып: «Э, яшлар, дарсгъа къарама герек», — деп, бизин бир уллу адамны йимик, шолай оьзюню янына-бурунуна сакълап, шолай бек арив булай охугъан адам эди о. Охугъанда да тындырыкълы, мекенли билип, шо кюйде биз 4 йылны йибердик. Шонда биз охугъан заманда озокъда, не тюрлю ишлеге де, не тюрлю амаллагъа да ёлугъадыкъ биз. Шо амаллардан да бизин къоруп, биз бирче турагъанда, бизин булан дагъы да Къалсын Акъгёзов охуду Къазмадан. Сонг Абсамат Жангишиев, Манасгентден, Карабудахкентский район. Гьаракен Саид Исмаилов, Чагъыр-Отардан, байракъ къакъгъан Берлинге Исмаилов Абдулгьакимни уланы Гьаракен Саид. Мужукъайдан Кумаков Гьаким деп. Оьзюне 16 йыл болагъанда Хасавюртдагъы педагогика училищеге охума тюшюп, уьстюнлюк кюйде битдирген сонг, Жаппар Гьажиюртович Гьажиев педагогика загьматгъа биринчи абатларын оьзю охугъан, билим алгъан Анадаш школасындан башлагъан. Педучилищеден сонг Жаппар гелди школагъа. Мен ишлеймен школада, мен ондан тез башгъа ишге чыгъып къалдым. Жаппар этеген ишин бек мекенли, тындырыкълы, математикада оьзю де билеген. Оьзюню предметин билмек башгъа, охувчулагъа шону англатмакъ учун. О предметни англатып болмакъ башгъа. Жаппар айтагъан затын арив, алгъасамай, о ягъындан алып, бу ягъындан алып, яшгъа гёре оьзюн кюйлеп, шолай яшгъа билим береген кюйде ишлей эди. Завуч да болуп турду, завуч болуп ишлеп турду. О заманда кёп школагъа башгъа оьр даражада ишлер этме де этди олар. Кёп йыллар магъа дарс да берген. Мен ону булан янаша ишлеме де ишлегенмен. Уже о завуч болуп да ишледи бизин школада. Учитель йимик, учитель иш болуп ишлеген заманын айтма сюемен. Булай нече де арив дарс да англатады о бизге, математиканы береди. Арив требовательный эди. Биз шо береген заданияланы барысын да этмеге сюе эдик. Просто интересно эди ону дарсында, бары да затны, шо айтгъан затланы этмеге сюе эдик. Дарс англатагъаны нече де арив эди, доступный эди. Шону англамайгъан адам ёкъ эди, шо англатагъан кюйюне къарагъан заманда. Жаппар Гьажиюртович булан яшдан берли байлавлу юрютюп тургъанбыз биз. Неге тюгюл де, о мени учителим эди физика дарслардан. Жаппарны дарслары эпсер болады. Яшлар тынглама тынглай эди. Оьзюню бар эди бир кюю, ону дарс береген кюйлери. Билме де биле дарсын, арив дарслар болады. Нечакъы не зат этсе де, булай къаркъара да кёп янны ойнай, маънасы бола яшавда, гьар кимни бир оьзюню яшавунда. Огъар гёре сый да, абур да о адамгъа кёп бола, уллу бола башгъалардан эсе. Ону сиз билеген кюйде къаркъарасы да бар эди, билими де бар эди, и хасиятлары да бар эди. Оьзю юрютюп болагъан, булай халкъны оьзюне тартып алагъан. Педагогика институтну физика-математика факультетин тамамлагъан гьисап дарсланы муаллими, гечелик школаны директору, сонггъа таба завуч болуп ишлеген йылларында да Жаппар Гьажиев янгылыкъ излевню ёлларында гьалал загьмат тёкген. Математика дарс озокъда нечакъы да къыйын, бары да халкъ да ону бешге билип де болмай. Но шону оьзюню дарс береген кююне къарагъан заманда яшлар нече де сюеди шону дарсын. Даже билмей буса да, болагъан кюйде болагъан затларын этип, шону дарсын нече де арив тынглайды. Бу завуч болуп да ишледи о. Шуну мен бир де гёрмеймен, учителлер булан эришип, тартышып, ону бары да адамдан къыйышып ишлейди о. Завуч болуп ишлеген заманда да бек булай требовательный, корректный гиши эди оьзю де, требовательный эди, ну, иши арив юрюлгенни сюеген адам эди. Мы тоже старались шогъар подражать этип, шо айтгъан затларын да этип, шо айтагъан кюйде ишлемеге. Ону о завуч болуп ишлеген йылларын эсге алсам, бек тамаша къургъан эди о оьзюню ишин. Гьали йимик бир муаллимге бир дарсны да этдирип, шогъар багьа берип къоймай эди. О бир нече дарслар этдирип, сонг шоланы натижасын чыгъарагъан адам эди. Мен шо йыллар рус тилден, адабиятдан, рус адабиятдан дарслар юрюте эдим. Эсимде бар мени, 10-нчу классда «Давгъа ярашывлукъ» деп айтагъан Лев Николаевич Толстойну романын гечеген заман. Магъа шо арт-артындан савлай жуманы узагъына 11 дарс бермеге борч этген эди. Мен неге эте экен деп айтагъан ойгъа сонг-сонг тюшюндюм. О мени ишлеген кююмню, яшланы мени дарсымдан сонг янашагъан кююм мени дарсларыма, шоланы барын да гьисапгъа алып ишлеген адам болгъан о. Тек хатири къалдырмай эди биревню де. Гьар айтагъан сёзюне инандырмагъа болагъан адам эди. Гиччи де болсун, уллу да болсун. Муаллимлер булангъы нечакъы бола буса да аралыгъы барды. Нечакъы бола буса да бизин завучубуз барды айтылгъан, о айтады: «Жаппаргъа айтгъан сёз де, ургъан окъ да бир йимик», – дей эди. Огъар бир керен айтсанг, таманлыкъ эте, дей эди. Огъар къайтарып-къайтарып затны айтмагъа тюшмей, дей эди. Нечакъы да учительлер булан да аралыгъы барды, нечакъы бола буса да. Тиштайпалар булан да, эргишилер булан да. Халкъны арасында да абуру барды, нечакъы бола буса да. Абурун оьзю юрюте эди. Тарыкълы болагъан ерлеге бармагъа тюшсе, бирисин Жаппар болады биринчи. Ярашывлукъгъа да, эришивлюкде арасына зат деген заманда Жаппар болмаса бажарылмай эди. Шолай юрюген адамды. Жаппар Гьажиев гьар дарсгъа тындырыкълы кюйде гьазирленгенден къайры, яшланы билимлерин артдырмакъ муратда къошум материаллар излеп, дарс беривню янгы метод ёлларын ахтара. Да, ону дарсларына часто гиреди учительлер, уьйренмек учун, шо ишлеген кююне къарап, шо кюйде учитель болмагъа биз сюедик озокъда деп шолай ойлашады кёп учитель. Эм де и старались шогъар ошап ишлемеге. Жаппар Гаджиюртовични биз озокъда бир де унутмажакъбыз, олай учитель эсден бир де таймажакъ. Ондан сонг ишлейгенлер, мен де кёп йыллар математиканы берип турдум, мени охутгъан учителим. Сонг мени булан бирге ишлеген математиклер де шогъар ошап ишлемеге айлана. Биз де шону гьар заман шону примерге гелтиребиз. Нече де яш муаллимлер де бары да шогъар зат этедилер, уьлгю алма къарайды Жаппардан. Айтадылар, бизге булай дарс, алай дарс бере Жаппар абав деп. Нечакъы да яшлагъа билим берив янындан бек арив, строгий, бары да затны шын-шынын юрютеген адамды о. Бек олай халтураны сюеген зат тюгюл эди. Гьали де муна учительницалар айта, бары да шонда кёп ишлеген учительницалар, Жаппарны ученицалары бары. Ну, яшлар чы булай, улан яшлар онча ёкъ бизде затда, дарс береген школада. А тиштайпалар бар, бары да шу Жаппарны ученицалары шолар бары да. Даже математика, гьали муна Света бугюн сизге сёйлегендир, может, шу математиканы битдирген. О кюйюню де дагъылары Жаппарны ученицалары бары да. Шону ёлу. Бек рази эди шолар бары да шу Жаппаргъа. Дарс берип къоймайды учитель, тарбия да береди. Шону гючю булан, шону рагьмусу булан, шо школада ишлеген заманда шо школаны атына темиравуллу яш, шо дав агьвалларда, шо бир къалмагъаллар болгъан заманда, шо 90-нчы йылларда шонда парахат болуп гелди. Шону, Жаппарны къасты булан шо школагъа да шо яшны атын да къоюп, шогъар бюст де, язывлар да этдиртип, бизин де чакъырды. Мен Къызылюртда ишлей эдим о заман. Къалсынны, Хасавюртну чакъырып, башгъаланы чакъырып, шолай биз де ортакъчылыкъ этдик. Жаппар шолай эсделикге, шо адамны да военно-патриотический воспитание деп айталар. Жагь уланны коллектив эслей. Арадан заман гетип, Жаппар Гьажиюртович ерли профсоюз къурумгъа башчылыкъ эте. Сонггъу йылларда буса охутув-консультатив пунктну заведующий этилинип белгилене ва 10 йылны узагъына гечелик школагъа да башчылыкъ этип тура. Аз заманны ичинде Жаппар Гьажиев охувчу яшланы сюювюне лайыкълы болгъандан къайры, ата-аналаны гьюрметин де къазанма бажара. Оьзю де Жаппар кёп требовательный адам эди булай. Яшланы, оьзюню классында турагъан яшлар булан да бек уллу, артыкъ даражада аралыгъы барды, требовать да шолардан этеди. Гёзюне къарагъанда гёнгюндегин англатады. Яшлар да сюеди, яшланы шо да сюеди. Яшлар айта, бир гьали де эсгере, гьали бу жыйын болса, не болса да олтуруп, атабызны сразу эсгере. Жаппар абай булай эди, Жаппар абай. Бек строгий эди барына да. Яшлар эсгереген кюйде бек строгий эди. Просто шону да артына, дей, былай айтгъанда, тынч алма къоркъа эди. Требовать эте эди, бизге оьзю де англата эди арив. Оьзю де арив англата эди дарсында. Сонг требовать эте эди бизге, шону билсин деп. Биз гертиден тартынып, биз лишний движение бизде де болмай шону дарсында. Шолай турадыкъ шону, внимание берейик шону дарсына деп. А завуч болуп ишлеген заманда нечакъы да зат этеди. Бары да иш баягъы эртен гетсе, къарахшамгъа да къайтмайгъан гезиклери болады. Бары затны этемен, олай этемен, булай этемен деп ишлеп турду. Ондагъы олай затларын чы башгъа арзы болмай эди, пелен аланып айтагъан. Завуч да болуп тургъандан сонг школаны да, баягъы бизин школа, гёрдюгюз нечикдир. Ахшамлар уьйге гелсе, биз, мен дагъы эки иним бар. Бизге сёйлейди, бизин булан сорайды. Не дарсларыгъыз болду бугюн? Пелен дарслар болду, дей, нече алдынг? Бираз о оьзю учитель, о оьзю къарап журналгъа да биле чи оланы. Всё равно билемесе де бизин сёйлетеди. Бираз осал оценка алып къойсакъ, я, маънасы неде етишмей. Шону англап, шо теманы арив айтмакъ учун зат етишмей. Сонг подсказка этип бизге кёмек этеди. Хотя о журналны ачгъан булан гёреди биз не зат алгъанны, бизин положенияны учительлер, коллегалар огъар айтады. О бир янын гелип уьйде всё равно бизин булан сёйлейди шо вакътида. Шону булан мен англайгъан кюйде, шо оьзюню вниманиясы бираз учитель тартынмасын оьзюнден деп. О заман бизге нечик учитель, о, значит, биз герти, былай, къоркъадыкъ, тюзюн айтсакъ, биз учительлерибизден. Гьар сёзюне тынглап, къарап, шолай охуйдукъ. Шону учун болма ярай, 1990-нчы йылда юртлулары ону юрт советни председатель этип сайладылар. Жаппар Гьажиевни администрациягъа чыкъмакълыгъы юртлуланы хыйлы яхшы ишлеге умутландырды. Неге тюгюл, йыллар бою къаравсуз къалгъан ёллары да, тикрангъа къабу ел эшсе сёнеген ярыкълары да, гьар йыл уьй болгъан жагьиллеге мюлк къурма ерлер гёрсетилмегенлигини себеплери де, юртгъа газ тартыв масъалалары да, булар бары да Жаппар Гьажиевни юртну башчысы гьисапда алдында токътагъан инг алдынлы баш аваралары, юртлуларыны алдындагъы борчу болуп токътай. Юртгъа 12, 13 йылланы узагъына шо башчылыкъ этип турду юрт администрацияда. Лап да шо къыйынлы йылларды, 90-нчы, 91-нчи йылларды. Бары да халкъ низамсызлыкъгъа бурулгъан заманларды. Тек шо заманда да шо юртну ичинде низам салмагъа бажарды. Мени алып буса да, оьзю булан башгъа уланланы алып буса да, юртда гече машин булан шо айланады. Юртда не иш бар, шону барын да этеди. Шолай адамны къайда да сюе чи, элде, юртда. Арив сёзю де буса, сав-саламат адам да буса, гьакъылы, билими де бар буса, ону узакъ къоймай сельсоветни председатель этип сайлады юртда. Онда хыйлы йыллар ишлеме де ишледи. Мени яныма кёп геле эди, о Мухтар деп бар эди ювугъу Темиравул, ону да булан бир тюрлю масъаланы чечмеге сельсовет заманда. Мен сельсоветде ишлеп тургъанман, мен колхозну председатель заманы гелип, я шулай нечик бола экен, олай бола экен деп, уялмайды, тартынмайды, менден къолай биле болгъан буса айры, гелип сорайды, нечик этсе деп. О замандан берли бизин аралыкъларыбыз шу ишлерде бири-бирине къыйышагъан, шу кепде юрюп тургъанбыз. Атабыз шонда глава болуп чыкъгъан, шо чыкъгъанда атабыз, бек къыйын заман. Шу перестройка да болду шо заман. Кёп выборлар болду. Шу жыймагъа халкъны къыйын. Тюрлю-тюрлю партиялар да барды. Гьар ким оьзюню бир мнениясын айтып, бираз къыйын заман. Действительно къыйналды шу халкъны жыяман, халкъ шу юртгъа болагъан затны, гьар ишлени этдиремен, этемен деп айланып шо заманларда. Шону бир затын айтып боламан, уьйге гелгенде нече къарсаласа да шо, нече шу яман сёйлеп бирлери, гёнгюн бузса да, уьйге гелгенде шо билдирмейди бизге. Я, папа, настроениягъыз ёкъ, не болгъан? Айтма жагъы да, ола булай болгъан, бу адам гелип мени булан бу ер саялы эришип гетди, или бир зат саялы эришип гетди мени булан. Бираз яман тийди магъа, олай затны айтма жагъы да. Гьар о бар зат ишлеп турабыз, болагъан затны этип турабыз, шолай ёлгъа салып къояды шо хабарны. Арадан заман гетип, оьзю ишлеген 13 йылны ичинде Жаппар Гьажиевни гьаракатчы чалышывуну натижасында шагьаргъа барагъан ёлгъа асфальт тутула, юртгъа газ геле, жагьиллеге мюлк къурма имканлыкълар тувулуна. Школадан чыгъып, административ салгъан заманда, шонда аралыкъны юртда халкъ булан тыгъыс байлавлу болмагъа башлады. Чыгъып гюнде оьзюню гёрсетип, о сагьат нетсем халкъгъа мен ярап боламан, нетсем халкъны мен кютюп боламан намусунда, оюнда деп айтып, биринчи кёп къыйынлыкъда юрюген Гёксугъатар барды бизде. Яшлар эртен тангдан гелип, ахшам геч гетип, хавгъа батып гетеген. Шону гелигюнде, шо тюшюгюнде шогъар грейдер гьайлап, шону асфальт этмей, тюп-тюз ёл этди. Яшлар юрюп, машинлер юрюп болагъан кюйде. Экинчилей, Хасавюртгъа барагъан, шо Мусалавгъа барагъан ёлну асфальт этди. Уьчюнчюлей, яяна яянмай турагъан светлени агъач багъаналарын тайдырып, бетон багъаналар орнатдырды. Дёртюнчюсю, бары да яш оьрюнге планлар берди, уьйленсин деп айтып. Шону арасында кёп къаслыкъ булан кирогазлар да ягъып, оппашлар да ягъып, ашлар этип турагъан адамлагъа газ тартдырып, шо муратлагъа да етишдирди. Шолай халкъны кёп разилигин алды. Нечакъы да оьзюнде абуру да барды, халкъгъа оьзю де абур этеди. Къаст этди, юртну кёп проблемаларын решить этди мени шо заманларда. Бир дагъы да къайтарып айтаман, действительно къыйын заман. Ёкъ эди возможность гьукуматны да кёмек этмеге. Всё равно чабып айланып, юртгъа шо моментде этип болагъан затлар этилди шунда. Дагъы зат не, мана шу газ тартылды. Кёп уллу иш о газ булан гьали. Исси этмеге уьйлени, ожакъланы. Агъач ягъып, кёмюр ягъып тургъанлар, гьали газ ягъагъанлар, шо бир адамлар, олар биле ону. Бир момент печ сёнюп къалып, сувукъ болуп, къар, гьали йимик къышлар болмай чы алда. Жаппар Гьажиев пагьмулу муаллимден, актив жамият чалышывчудан къайры, бек абурлу, сююмлю ата да, уллу ата да ва агьлюню башы да болгъан. Иш якъдан тюзелгенде йимик, Жаппар Гьажиев агьлю якъдан да тюзелген. Кёп сююп алгъан агьлюсю Аривзат булан бирге берекетли, ким де сукъланардай татывлу ожакъ къуруп, уьч уланны оьсдюрюп, тарбиялап, олагъа тийишли даражада билим алдырып, аякъгъа турма, эл арада оьз ерин тапма уьлгю болуп бажаргъанлар. Авлетлерини ожагъыны гьакъында бир-эки сёз айтмаса, бир де бажарылмас. Муна Аривзат бирче олар булан о замандан берли педучилищеде охума да охугъан, таныма да таныгъан, арив къошулма да къошулуп, авлетлер узагъындан болсун, арнавут йимик арив авлетлери бары да бар. Бары да охума да охугъан, ишлеге де тюшген. Барыны да гьакъында айтмагъанда да, бу сагьатда да Элмар деген уланы арив бажарывлу, о тюрьмада ишлеп турду, заместитель болуп, оьзю доктор касби буса да, булай организационный ишлеге де чыгъып. Мени атам эпсиз булай оьзю охумаса да, биз охугъанны сюе эди. 12-лер де шолай оьзлер охумаса да, Жаппарныкилер де. Ону алты яш бар эди. Олар барын да охутгъан анасы, атасы, оьзлени билими болмаса да. Мени атам да шолай биз охугъанны сюе эди. Биз де шолай очередь булан шо барыбыз да шо педучилищени битдирдик. Шонда нечик де таныш болдукъ Жаппар булан. Ай, шо 70-нчи йылда уьйлендик де, 4 йыл таныш кюйюнде турдукъ. Мен охуп битмейли, зат этмеди, бажарылмады башгъа затлар да. Охуп битгенден сонг уьйлендик. Арив яшадыкъ, яман тюгюл. Жаппарны армиягъа да йибердим. Бир йыл огъар да къарап турдум. Армиягъа гетип, яш да барды, бу инвар, яшланы уллусу. Бармаса болмай деп, армиягъа да барып гелди. Уьй де этдик, эшик де этдик оьзюбюзге. Озокъда, ата-анабыз да, онуки де, меники де бираз къарт. Бизден сонг да барды яшлар, олагъа кёмек этмеге чагъы. Оьзюбюз ишлеп, экибиз де, мен де мунда ишледим битгенден. Жаппар да ишлей эди шунда. Охума да охуду, сонг институтну битдирди, о просто. Кёп сююп къошулгъан агьлюсю Аривзат Закарьяевна, яшдан сююп къошулгъан уьч уланны еси болдулар. Шоланы охутдулар. Бириси атгъа-бетге чыкъмадылар. Шолар айтагъан кюйде оьзлер шоланы охутуп, шоланы уьйлеп, оьз яшавун къурмагъа башлады. Атасыны айтгъан сёзлерине гёре, «Сиз ашдан къачсагъыз да, ишден къачмагъыз», – деп айтагъан сёзлерин эсине ала туруп, шу ишден тайгъан заманда да, булай затда ишлейген ишине гери урмай, фермада ишлемеге башлады. Ишни, мен ишни къоюп болмайман деп. Гьайван да сакълады, гьабижай да чачды, къабакъ да чачды, гьайван да, къойлар да сакълады, оьзюне йыбан чыгъа деп айтып, шону барып гелип, оьзю шолай турду. Гьар тюрлю оьзюню къаркъарасын йыбатып. Уланларыны уллусу Инвар политехника институтну, Эльмар буса башлап доктор касбугъа ес болуп, сонггъа таба университетни юридический факультетин битдирди. Гиччиси Рагьим юрт хозяйство техникумну тамамлады. Гьали гьариси оьз иши булан машгъул. Бек рази эди яшларындан Жаппар. Гёзюне къарагъанда гёнгюне иймелеген йимик, яшлар да шону бир де гьасси де этмей, айтгъанын да этип, биревден де налат алмай шулар оьсдюлер. Биревден де. Оьзю де яш шолай оьсген эди Жаппар. Атабызны гьакъындан гетген замандан сёйлемеге къыйын тие магъа. Тюзюн айтса, инанып да этмейбиз, арабызда ёкъ. Неожиданно гетип къалды. Тек гьар гюн йимик эсгеребиз. Минут, секунд дейлер, таймай эсибизден. Оьзюню турушу, оьзюню юрюшю, сёзлери айтылагъан, бары да шо къулагъыбызгъа чалынып тура. Оьзю строгий адам, но учитель заманындан берли требованиялар требует бары да. Болса да, бизге, авлетлерине, бир де къолун гётерип урмагъан, урушуп зат этип, булай яман сёйлеп. Бир къараса, шо къараву болады бизге. Шо къараву таман, шо къараву булан шо бизге бар затны айтып къояды. Шо ерде не этилмеген, не зат. Яшлары бары да арив оьрлендирди шо. Оьрлендирип, бар уьйлери бар, ожакълары бар, арив яшайлар. Бири де башы бузулмагъан, этмеди, арив-арив ишлерде ишлейлер. Яшларыны узун ожагъын да арив юрютдю шо. Арив тарбия да берди яшларына. Охув берди. Къуйрукъжакъларда охутду яшларын. Шолай яшлары да, заты да бар, олар алай яшап туралар барысы да. Уьйде яшлагъа бир де о акъыргъан гиши тюгюл. Бир де о яшлагъа акъырмагъан. Булар биледи оьзлеге. Папа да папа, папа да папа. Шо кюйюнде шо яшланы гёзюне къарап, шулар шону шо кюйюнде юрютген. Охутма да охутду шуланы. Башгъа булар охугъанда да бизин къарсалатмадылар. Арив охудулар, уьйлендилер, бар заты да болду. Тек яшлагъа бир де акъыргъан гиши тюгюл о. Биледи булар ону. Бары да зат шо зат этген, аккуратный болмагъа герек. Шо бары зат оьзюню кюйюнде болмагъа герек деп, яшлар да ону айтгъанын этедилер. Бир де шону къарсалатмайды шулар. Темиравул юртгъа бакъгъан сюювю, Темиравул юртгъа багъып талпыныву юрегине сакълангъангъа гёре, Жаппар Гьажиев ерли администрациягъа башчылыкъ этеген йылларда юртлусу, тарих илмуланы доктору, профессор Муратбек Мансуров булан бирликде ата юрту Темиравулну тарихин ахтарып, китап язып да охувчугъа етишдире. «Темиравулну тарихи» деген шо китап гьали де юртлуларыны кёплерини стол китабына айланып битген демеге ярай. Мен юрт учун, миллет учун Жаппар да, Муратбек Мансуров да биригип, бир арив ойгъа къуллукъ этип, Жаппар боюна да алып. Кёп ишледи олар, кёп чапды. Темиравул юртну биринчи тарихин язгъан адамлар Жаппар. Жаппар да организационный затны барын ону Жаппар этеди. Илму булан затны Муратбек оьзю этеди. Бек сав-саламат адам о да. Бек уллу иш этип, муна бу сагьатда да шунда шо китап бар да бар, арив зат, может, гёрсетер. Шолай миллетини гьакъында, юртуну гьакъында язып этген затындан къайры юртгъа, элге. Шолай яхшы къошум этди бизин адабиятгъа да, тарихчилеге де, оьзюню тарихин, юртун язып. Жаппарны яшавун, Жаппарны оьзюн тенглешдирсек биз, бир уллу эмен терек булан тенг адам шо. Жаппар арабыздан гетгени олай кёп де болмай. Тек Жаппар ёкълугъу, биз гьали ону ёкъ заманында гьис этебиз. Бар заманда къадирин билмейли, аямайлы адамларыбыз бизин къайсы болса да, шо кюйюнде юрюте. Тек ёкъ заманда излеп, къыдырып табып болмай деп айтагъан гьалгъа да тюшебиз. Жаппар муна шо кюйюнде бизге тарыкълы, герекли, эл учун, халкъ учун яшайгъан адам эди. Света Абдулманаповна айтгъан кюйде, ону бир хасияты бар эди. Тынглап болагъан сёзюню ахырына ерли. Шо пусуп тынглап туражакъ эди. Сюйсе ашайгъанда сёйлесенг, шогъар шо ашап, шо ашына шо тынглап туражакъ, сонг артда береди шо оьзюню жавабын. Сонг узатады лакъырын, сорав береди. Шолай арив хасияты бар эди. О да кимде де болагъан хасият тюгюл. Биревню де бёлмежек эди о. Яш уллу болсун, биревню де бёлюп мен гёрмеймен шону. Жаппарны гьакъындан биз айтып турсакъ, хыйлы зат айтайыкъ. Жаппарлар булан биз кёп олтуруп, къайда да биле булар. Булай тенг кюйде бир-бирибиз булан бек арив лакъырлар этип тургъанбыз. А къурдашлар булан олтуруп лакъыр этмекде, йыбав да этип олтурмакъ оьр даражадагъы иш. Неге тюгюл эсе де, о замандагъы алынгъан татывлукъ, о столну уьстюндеги аура, огъар багьа берме къыйын. О аураны оьлчеп болагъан прибор да ойлашмагъан гьали де адам. Шону ойлашса, шондан сонг биз просто бир ачылып, чечилип дегенлей, хыйлы замангъа шу эсделикни яхшылыгъындан турадыкъ. Шолай гелгенбиз Жаппар булан. Ну, яшав булай. Бу дюньяда къалгъан да ёкъ, къалажакъ да ёкъ эсе, не этме герек, эрте гетди. Адамланы арасында адам болуп юрюмек лап да къыйын зат. Тек бу Жаппар оьзюню ахырынчы тынышына ерли шу адамлыкъ гьиссин тас этмей эди деп айтмагъа ярайгъан кюйде. Бир де шу оьзюню авур аврувуна чул бермеди. Жума гюнлер бирче намазгъа да барадыкъ, намазгъа да юрюй эдик. Бир керен де шо магъа: «Ула, Магьаррам, мен муна шулай кепсизмен», — деп айтып, кант этип, шону бирев де гёрмеген, бирев де эшитмеген. Берилишни ахырында муаллим, жамият чалышывчу, Темиравулну эревлю уланы Жаппар Гьажиевни яшагъан кюю, яшавдагъы гьар абаты, юртун да, юртлуларын да сюеген даражасы бизге, къалгъанлагъа, оьсюп гелеген яш наслугъа уллу дарс йимик гьис этиле деп айтма сюемен.